Okay, Cowboys, nächste Runden bei Creativerse. Un weil mer voller Elan sind, geht's gleich mal um zum Schluss. E Runden basteln. Oh. Ich glaub, es regnet e bissel. Aber des soll uns net aufhalten. Un zwar möcht ich do meine Brücke ändern. Die stört mich, wenn ich ehrlich bin. Die könnt ma noch e bissel verschönern, oder? Tät ich sagen. Des heißt aber, die muss ich jetzt mal wegreißen. Ja gut, ich tät mal sagen, Brücke weiche. Schwein, du weichst aa. Aber gleich, gell? Mag die Schleicher? Ja gut. Dann halt so. Ja, pass auf. Was sagt er? Full House? Scheiße. Ja gut. Marsch zurück ins Lager. Ja, treffen Sie doch, ha? Sind mer dammisch? Jetzt sind mer tot. Moment, die do schlag ich im Schlaf. Die spürt die gar net. Geht das? Scheiße. Ja, was haben wir denn dabei? Lauter Klump, gell? Das hat die deppert. Die Schweineinvasion. Aber dafür gibt's Leder. Das frische Schweineleder. Ja, pass auf. Das Leder. Gleich mit rein. Und dann wirf ich weg. Ja, meine Extraktoren. Die brauch ich erst mal net. Explosives brauch ich eh net. Meine Heiltränke. Ja, brauch ich die, ha? Eigentlich eh net, oder? Meine Tränke. Haben wir da drin? Heal Potion. Pass auf. Erde. Stone Pad. Her Stein, ab damit. Stone Boulder Wall. Das is die Frage, brauch ich den? Nee, oder? Oder doch? Warte mal, der Bedrock. Den könnt ich eigentlich verhorzen. Ich mein, Slabs brauchst nimmer, gell? Ja, pass auf, Slabbies. Ab damit. Und dann haben wir noch einen Detritus, den glaub ich brauch ich noch. Aber die Erde müssen wir da rein. Mein Stroh. Dann mal da rein. Ja, das Wasser brauch ich noch. Meine Brotzeit brauch ich eh noch. Warte mal. Noch mehr Erde. Und die Pflaster. Ab damit. Aber jetzt geht's ans Werk. Jetzt pass auf. Ich wollt ja die Brück wegreißen. Dieses Klump. Da bauen wir schönere hin. Ja, reiß weg do. Ja, des is aa fort. Okay, Buam. Die halbe Bruck is schun fort. Kummt de Rest noch. Ja, pass uff, die geht dann bis do her, gell? Un bis do her. Ja, pass uff. Un zwar baue mer die. Ja, die baue mer aus Slabs, oder? Ganz simpel, gell? Ja, des Eisen, des mach ich los, oder? Ja, des kenne mer losse. Pass uff, meine Slabs. Gsagt hammer bis do her, oder? Weg des. Wobei man könnte, ja, wenn man mag, könnte man doch Balken losse, oder? Was sagst du dann? Do mehr die Pfeiler. Ja, an Balken drin mach ich schottig, oder? Ich denk, so mache mer's. Un zwar geht der, wart emol. Der geht dann, ja, wo gehst du hin? Der geht dann do hin, oder? Tät ich sage. Un des könnte man dann noch abflache, oder? Mit de Treppen. Also, mein Schwein, ha? Also, ich probier die Bruck schun mol aus. Pass uff, un meine Slabs. Nagelt eini die Bredel. Vorsicht, geben mer Gas. Awwer grad Vollgas, gell? Was anneres kenne mer net. Pass uff, wie schaut denn aus? Ja, wart emol. Do könnte man. Pass uff. Wie viel hammer do? 13. Pass uff, noch simme. Simme, des wird die Mitte, gell? Do mache mer halt noch. Mach des do. Weg des. Zwecks der Stabilität. Wie schaut denn uff der Map aus? Ja, Störkorn. Dann könnte man ja unten noch Stützpfeiler hermache, oder? Ich mein, des Auge is damit. Das is so en Stützpfeiler. Aber, wart emal. Ja, was sagst denn? Wenn mer noch en Zaun hin tun, ha? Damit du nicht rubbifallst. Das is die Frage. Tun mer den Zaun da her oder ziehen mer da unten auf? Ja, was sagst denn? Na, wart emal, der muss weg. Oder mache mer so, hä? Ja, Mann, wie schaut denn das aus? Kann mer's lassen, oder wir machen's ganz einfach. Ja, das is die Frage, wo schaut besser aus? Also, wenn du mich fragst, dann mein ich, is das besser, oder? Das Einfache. Ja gut, Marsch zurück. Ein Krampf weg da. Sauber Zeug, Geplänkel, gell? Brauchst gar nicht. Tu das wahr. Nein. Aber die mache mer so, oder? Und da gehen mer halt dann noch Treppen her oder so. Da könnte man allerdings. Haben wir Eisentreppen? Haben wir nicht, gell? Oder Steintreppen, hä? Mein ich, macht die besser. Steinige Treppen. Ja gut, muss ich jetzt beschaufeln. Ja, pass auf, mein Burgruum. Wie weit sind wir denn da? Und da haben wir mal gesagt, dass wir zwei Platz lassen, gell? Vom Rand her. Oh, passt aber nicht. Wart einmal, muss ich ein bissel rum. Es mangelt an Erde. Ja, pass auf, ich sollt vielleicht das da vorne weggraben. Seht das? Damit das weiterkommt. Ja, ja, das wird allerdings noch Ewigkeit dauern, gell? Bis die mal fort is. Ich mein, auf der drüben Seite is auch noch was. Okay, Ladies. Jetzt wollt ich, was wollt ich denn? Mein Rand. Ja, Pass auf, da passt er, gell? Ja, das unten passt nicht. Wird der grün sein. Mann. Da schau, wer baut denn sowas? Pass auf, ein Zweierrand. Pass auf, zwei. Da zwei. Ja, und da? Scheiße. Mach's so. Pass auf, das passt, oder? Und da müsste man, ja, da müsste man wieder reingraben. Du Schwein, reiß di zusammen, geh. Da springst du nicht rum. Da spring ich umeinander. Ja, da kommt die nächste schon. Die unverschämten Schweine. Ab damit. Ja, sind wir lebensmüde? So, oder? Ein bissel. Wie schaut's denn aus? Magst du auch noch? Schon, oder? Ja, gut. Also, jetzt haut ab. Oder doch nicht. Ja, pass auf. Jetzt müssen die da reingraben. Theoretisch. Wie schaut da rum aus? Also, ich glaub, das hat diese Plage da. Eine Schweinsplage. Wobei, das könnte man aber auch grün bepflanzen, oder? Was sagt ihr dazu? Pass auf, zwei. Ja, da könnte man auch das bepflanzen, oder? Tät ich sagen. Und dann müssen die noch ausrechnen, wie breit der gegraben wird, gell? Ich mein, eine gewisse Breite brauchen wir schon. Ja, bitte nicht, die Schwein. Pass auf, wie schaut denn do aus? Müsst do passen, oder? Das hammer schon gemacht. Scheiße, mir das grad weggert. Der erdige Kas.